Tere jälle, olen Raido Puust ja selles RevitMap videoseerias puutume lähemalt kokku vee- ja kanalisatsiooni projekteerimisega. Täpsemalt vaatame siin all, kuidas redigeerida Reviti VK seadmeid selleks, et neid oleks parem näiteks spetsifikatsioonidesse kanda. Lisaks vaatame, kuidas saame kasutada kasutajapõhiseid torusüsteeme, vaatame ka erinevaid seadeid, kuidas neid redigeerida, vaatame, mis moodi on võimalik torusid paigutada, redigeerime ka torustike liitmike ja seejärel puutume kokku ka torustike nähtavuse parameetritega. Mitmed nüansid, mis siin käsitlemisel tulevad, sai läbi võetud ka küte- ja ventilatsioonisüsteemide juures. Mistõttu, kui varem oleme selle teemal juba peatunud, siis me nii põhjalikult seda enam ei vaata. VK-süsteemi komponent on arhitektuurse disaini seisukohast sama oluline kui näiteks graniitimitatsiooniga põrandaplaat või mis tahes muu visuaalne täpsustus. Seega VK-komponendid need mitte ainult ei muuda disaini visuaalsemaks, aga esitavad väljakutse ka puhtusele ja hügienile. VK-komponendid üldjuhul paneb paika juba arhitekt ja seda siis juba eskiis lahenduste loomisel ja mõistagi järgides ka erinevaid standardeid nende lisamisel paigutamisel. Nüüd juhul, kui asjaga liigub VK-projekteerija kätte, siis seal tuleb mõningaid lisakriteeriume järgida. No näiteks, kas need VK-komponendid peavad järgima LED-standardeid või mingid üldiseid V-säästu juhtnööre nõudeid. Teiselt poolt, kas sina kui VK-projekteerija soovid kasutada neid samu VK-komponente, mida arhitekt on oma mudelisse juba lisanud, selleks siis, et luua torusüsteemid, või asendad sa need oma firma standardist lähtuvate komponentidega. Seega, kui sa kasutad näiteks oma enda komponente, siis sa oled lisanud ka mõned jagatud parameetrid, mis siis kajastavad disaini standardeid, mis peavad olema täidetud. Sul on võimalus neid parameetrid lisada väga erinevat moodi. Sa saad redigeerida näiteks seda perekonda ennast ja seejärel muuta vastavaid parameetreid properties aknas, klikides nupul Edit Type ja seejärel täites vastavad väljad. Teise võimalusena saad sa ka luua tüübikataloogi. Tüübikataloogi mõistet me oleme ka varasemalt juba vaadanud, mistõttu siin me teeme selle põgusalt uuesti läbi. Nimelt võimaldab tüübikataloog ühele perekonnale liita korraga rohkem infot külge. Lisaks sellele võimaldab tüübikataloog meil lihtsalt muuta ära ühe tootjapõhine info teise tootja põhise info vastu. Esimese asjana oleks mõistlik meil avada mingi perekond, mille parameetreid me tahame sisse tuua läbi tüübikataloogi. Seejärel ma saan vaadata selle perekonna parameetreid, et teha märkmeid, millised parameetrid ma tahan hakata muutma. Ja nende parameetrite tarvis ma teen seejärel ühe teksti faili. Selle teksti faili ma loon läbi mõne tabelarvutusprogrammi. Näiteks siin ma kasutan hetkel Exceli. Exceli tabelina ma koostan ühelt poolt siis ridadena erinevad tooted ja veergudena erinevad parameetrid, mida ma tahan nende toodete juures muuta. Esimene lahter A1 jääb tühjaks. Seda kasutame siis perekonna nime tüübi tarvis. Seejärel ma lisan veeru pealkirjadeks parameetri nimetuse, millele järgneb siis parameetri ühi. Kui selline tabel on koostatud, siis salvestame selle CSV faili laiendiga failiks save-as ja faili laiendiks CSV. Seejärel võin panna Exceli kinni ja selle CSV faili ma seejärel nimetan ümber teksti failiks, lihtsalt muutes ära laiendi. Seda faili, millel on TXT laiend, ma saan juba avada näiteks tavalise notepadiga, kus ma näen seda sama infot, mida ka siis Exceli tabelis. Selle teksti faili nimetus peab olema sama, mis ka perekonna nimetus, kuhu ma tahan neid andmeid sisse lugeda. Kui ma loon nüüd seejärel uue projekti ja seejärel laen siia nüüd uue perekonna, millel on ka kehtiv tüübi kataloog Load Family Open, siis ma näen, et kuvatakse mulle Specify Types dialog, kus ma näen siis seda infot, mille ma parasjagu valmistasin ette teksti failiga, mis lisatakse siis erinevatele perekonna tüüpidele. See, kuidas mingid parameetrid kirjutatakse erupäisesse just siis selles teksti failis, seda ma saan kõige lihtsamini õppida läbi perekonna tüübi tabeli ekspordi, mille saab luua siis ülalt vasakust põhimenüüst, export ja family types. Meelest tuleb pidada ka seda, et sellisel viisil ma saan absoluutselt kõik parameetrid ühte tabelisse. Mina aga võib-olla soovin ainult üksikuid parameetreid seal redigeerida. Kui sa oled nüüd erinevat liike parameetreid lisanud oma VK objektidele, siis ühel hetkel tekib su soov, et seda infot näha ka spetsi tabelina. Uue spetsi tabeli lood sa VK objektidele ikka läbi spetsi tabeli töövahendi schedules, schedule and quantities ja seejärel valime kategooriaks plumbing fixtures ja okei. Nüüd saame valida erinevaid väljasid, mida me soovime siis kajastada spetsi tabelis ja seejärel okei, et luua spetsi tabel. Olgu näidatud siin siis ka üks olemasolev, kuhu on siis kokku koondatud nüüd erinevad väljad VK objektide kokkulugemiseks. Ja siin on ka näha seda, et ühetaolised komponendid on siis kokku koondatud ühele reale ja on näha viimases veerus siis nende üldarv count. Juhul kui nüüd VK insenerina töötad sa arhitektuurse mudeliga või võtad siis arhitektuurse mudeli enda projekti alla, siis on sul põhimõtteliselt kaks võimalust, kuidas koordineerida VK objekte. Üks võimalus on see, et sa käsitsi paigutad oma enda objektid arhitekti omade peale. Kui teine variant on siis kasutada Collaborate paani pealt
olevad töövahendid Copy Monitor. Läbi selle töövahendi võimaldatakse siis panna täpne koopia arhitekti objekti asemele või siis asendada see oma enda objektiga. Näiteks põhjused, miks sa soovid asendada selle oma enda objektiga, võib olla just selles, et sinu objektil on defineeritud õiged ühenduslülid. Samas, sinu objektid ei pruugi omada sama visuaalset esitust, mida arhitekti omad, mistõttu saad sa need objektid plaanidel peale mudeli loomist ära peita. Mõlemal juhul siiski, aga sinu objektid ei ole tõenäoliselt samasugused, mis ka arhitektil, mistõttu enne kui joonist välja trükitakse, tuleks siis arhitekti objektid printitaval vaadetel ära peita. Üsna tihti võib tulla ette olukordi, kus meil on vaja defineerida kasutajapõhiseid torusüsteeme, mis võivad olla siis spetsiifilised kas oma paigutusel või mõõtmetel, kuhu nad peavad ära mahtuma. Ehkki meil on põhimõtteliselt võimalik neid luua ka selliselt, et kasutame 3D töövahendeid ja loome see läbi näiteks haisu luku, siis märksa parem variant ja just siis spetsifikatsioonide mõistes on see, et me loome perekonna ühes alamperekondadega, nii et ühte perekonda on laetud alamperekonnad, mis kõik siis esitavad mingit komponenti tervikust. Need, millised siis parasjagu sellesse konkreetsesse perekonda on laetud, seda näen ma ka projekti brauseris. Juhul kui nüüd neid alamperekondi omavahel liidan, siis tuleks need omavahel lukustada. Ma näen lukustus siis tabalukuna. Kui seda mitte teha, siis võivad need üksikud komponendid üksteisest eemalduda. Kui ma loon nüüd neid kompleksemaid perekondi, siis läbi referents tasapinna ma määratlen sisuliselt seinatahu selliselt, et see minu poolt lisatav komponent paigutuks seina suhtes õigesti. Nüüd juhul kui arhitekti poolt lisatud VK komponendid on orienteeritud täpselt sama moodi ja kattuvad sinu poolt loodud toru komponentidega, siis on võimalik sul kasutada Copy Monitor töövahendit. Seejärel, kui arhitekt näiteks nihutab mõnda komponenti, siis kuvatakse sulle hoiatus, et sa peaksid koordineerima oma vaateid. Nüüd juhul, kui sa soovid kasutada Copy Monitor töövahendit selleks, et kopeerida siis arhitekti mudelist VK objektid ja asendada neil näiteks oma enda objektidega, siis tuleks järgida põhimõtteliselt järgmisi samme. Kõigepealt klik Copy Monitor ja Select Link, seejärel valin arhitekti mudeli lingi. Nüüd on võimalik kõiki korraga kopeerida läbi töövahendi Patch Copy, seejärel Specify Type Mapping Behavior and Copy Fixtures. Avatakse dialoog, kus siis sektsioonis Plumbing Fixtures ja Type Mapping ma saan paika panna, milliste objektidega asendatakse siis lingitud mudelist leitavad VK objektid. Ja seejärel Save and Close. Kui rääkida toru seadetest ja toru paigutamise reeglitest, siis üsna olulist rolli mängib siin toru materjal, selleks, et mahu arvutused saab spetsi tabelitesse õigesti koondada. Nende seadete redigeerimiseks on mitmeid võimalusi. Ühed olulisemad on Piping Systems ja Pipe Types. Neid seaded me vaatasime varasemalt, kui rääkisime kütteventsüsteemi juures torustikest. Siin vaatame veel üle korra, kuidas siis torustike saab paigutada automaatselt ja käsitsi. Lisaks vaatame ka, kuidas torustike saab paigutada kalletega. Kui me soovime paigutada kaldega torusid, siis tõenäoliselt me jõuame kiiremini korrektse lahenduseni käsitsi tehes. Torustike me hakkame joonestama lähtudes väljavoolupunktist. Kui ma soovin kaldega toru lisama hakata, siis ma kasutan selleks töövahendit Pipe. Seejärel ma saan riba peal sisse lülitada, mis pidi kallet hakatakse looma. Slope up variandis siis. Ma alustan kõige madalamast punktist ja liigun kõrgemasse punkti. Ja üldjuhul ma teengi nii, et kõigepealt märgin maha siis peatoru. Peatoru all ma mõtlen siis toru, mis ühendatakse välisesse kanalisatsiooni võrku. Valin sealt ühenduspunkti ja seejärel liigun hoones kõige kaugemasse punkti, kus veel asuvad ka VK seadmed või siis näiteks puhastusluuk. Ma saan valida siit riba pealt ka kaldeväärtuse. Slope value. See on eeldefineeritav Mechanical Settings dialoogis ja saan sisse lülitada ka Show Slope Tooldi, mis siis näitab mulle jooksvalt kõrgusmärke, kui ma hakkan oma toru välja joonestama. Lisaks ma näen Options bar peal siis Offset väärtust. See on siis väärtus, millelt ma oma toru joonestama hakkan. Saan seda siis muuta. Ning oluline on rõhutada ka seda, et vaade, kus ma siis hakkan neid torustike paigutama, et siin vaate ulatused oleksid paigas, et see ei jääks peitu, see minu poolt lisatav toru. Ja seejärel teen klikki näiteks siin hoonest väljas pool, et lisada see toru, pikki näiteks koridori, teine klik. Seejärel katkestan käsu. Siin on ka näha siis, kuidas see peatoru on ülemises osas välja joonestatud ja selle külge on siis liidetud kõik erinevad VK süsteemi osad. Valides toru, ma näen siis selle otsas kõrgusmärke, kust hakkasin ja kuhu jõudsin ning ka kalde tähis on siin siis olemas. Ja mul on võimalik neid väärtuseid ka muuta hiljem. Ma kustutan selle näitetoru siit ära. Hiljem, kui torustikud on välja joonestatud, on mul võimalik neid ka annoteerida, näiteks kõrgusmärke peal lisada. Selleks ma kasutan annotate paani peal töövahendit Dimension sektsioonis Spot Slope, ehk siis kalde
kallet või kõrgusmärki spot elevation. Spot slope, klik selle peal, on oma olemuselt väga lihtne. Seda saab lisada mis tahes torustiku osasse ja seda siis mõlemal juhul, kui seda torustike vaadatakse ühe joonena või mitme joonena. Spot elevation tähis on mõnevõrra keerukam. Nimelt võimaldab see meil kuvada kõrgusmärgi nii toru peale kui ka siis toru alla. Seda saan siis muuta options bar riba peal. Display elevations oli näiteks top elevation. Kuid rõhutada tuleb seda, et ma saan seda töövahendit aga kasutada siis, kui ma vaatan oma torustike kahe joonena, teisi sõnu fine seades. Sellisel juhul see töövahend ei näita enam keelumärki. Võin valida ka mõlemad top and bottom elevations või siis ainult bottom elevation. Seejärel klik soovitud punktis. See tähis eksisteerib ainult projekti siseselt. Teisi sõnu tegemist on süsteemi perekonnaga ja seda ei saa redigeerida klassikalise perekonna redigeerimise töövahenditega. Seega kõik seaded ja muudatused saab läbi viia vaid läbi properties akna. Properties aknas on mul võimalik kasutada ka näiteks ees- ja järelliiteid, selleks, et nendel numbritel oleks paremini loetav tähendus. Näiteks kasutan eesliidet toru põhja juures põh ja koolon. Seejärel klikin apply ja vastav säte kuvatakse koheselt ka minu tähisel või tähistel. Nüüd juhul, kui ma tahan aga kõrgusmärki lisada toru teljest lähtuvalt, siis ma pean kasutama toru tähist. Ja seda toru tähist saan siis vastavalt redigeerida, et teha sellest koopia uue nimetusega, et tal oleks siis lihtsasti aru saada uus nimetus, mida ma selle tähisega teha taha. Kuid vahe tuleb sisse ka siin selles, et kui see spot elevation võimaldab mul maha märkida kõrgusmärki mis tahes toru osas, siis pipe tag võimaldab mul teha ainult siis toru otstes. Torudest rääkides ei saa me üle ka ümber ka toru liitmikest. Toru liitmike on väga erinevaid tüüpe ja osalt me oleme jällegi rääkinud seda juba ventsüsteemi videoseeriates. Kordame siis mõne asja üle. Kui sul on joonestatud näiteks torustikud koos liitmikega, siis kui sa klikid mõnel liitmikul, siis on võimalik see liitmik muuta ära väga lihtsalt mingi teise tüübiliseks, kasutades siis vastavalt pluss või ka miinusmärke, näiteks teha liitmikust kolmik. Samamoodi on võimalik sul eemaldada. Lisaks sellele on neil sümbolitel ka teissuguseid tähendusi, näiteks ta võimaldab ära muuta suuna, kuidas antud liitmik siis torusid ühendab. Peale torustike paika panemist on võimalik ka torustikele peale panna filtreid, nii nagu sisuselt mis tahes süsteemidele revitis. Ja need protseduure me oleme juba ka korduvalt näidanud, nimel kõik saab alguse siis view paani peab, seejärel filters. Siin on võimalik siis olemasolevaid filtreid muuta või luua uusi läbi new nupu ja kui filtrid on loodud, siis seejärel me saame visibility graphics nupu alt avada siis vastava dialoogi, kus on ka paan filters ja seejärel seadistada, mis moodi mingi filtri poolt hallatavaid torustike näidatakse, mis on joone tüüp, värv ja nii edasi. Ka siin on siis peale pandud filter, et näidata torustike erineva värvitooni ja joone tüübiga. Joonestades Revitis torustike me teeme seda kogu aeg 3D-s, mis annab meile väga häid võimalusi oma projekti visuaalsemalt esitada ja ka luua konstruktsiooni jooniseid efektsemalt ja visuaalsemalt, et neist oleks võimalik aru saada. Näiteks kui vaadata seda vaadet 3D-s, siis on mul võimalik näha täpsemalt neid ühendusskeeme, kuidas on need ühendatud ja mõistagi ka siin ma näen kõrgusmärke. Mul on väga erinevaid võimalusi, kuidas ma visuaalselt saan filtreerida, milliseid torusüsteeme näidatakse. On see siis süsteemiti, aga ma võin kasutada ka näiteks worksets funksionaalsust, mida me oleme ka eelnevates videoseerites vaadanud. Sellega me lõpetame ka PK-süsteemide videoseeria. Olgu siis paari sõnaga kokku võetud ka need olulisemad punktid, millest me siin rääkisime. Nimelt on meil võimalik alati täpsustada Revitiga kaasa tulevaid VK-objekte, lisada neile väga lihtsalt uusi parameetreid läbi tüübi kataloogide. Meil on võimalik luua ka kasutajapõhiseid torude ühendusskeeme. Lisaks on võimalik seadistada ka, kuidas torustike maha märgitakse, kas käsitsi või automaatselt, kas kaldega või mitte. Ja seejärel jällegi on võimalik ka redigeerida, kuidas neid torustike näidatakse, sest see on ju viis, kuidas me oma jooniseid edastame tellijale, kas siis digitaalselt või paperi peal, nii et need oleksid ka üheselt loetavad ja arusaadavad. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgmises videoseerias.